Nyolang keadaan tengah bala maksud merajalela. Bab masyarakat pagah wakul ja'al haku. Harum lagi saat mentang. Suap menyuap lagi saat. Urung minta pangkat jok peng amplop lagi saat mentang. Kibantan nelit. Di masyarakat wakul ja'al haqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Imata guru. Hidayah hana dayah mandum hang biwa baca yasin baca kahfi berdoa tolak bala. Itanya but muka phe but. Maka menaka itu. Dumno kagajo bala Allah mantang. Temayang. But PKI mantang. But kaphe mantang. Nyo sama-sama terpegang perubahan. Demi Aceh Allah pelihara daripada bala. Yang mandum ya ke bala. But tarik bala ada bubut.